saya pilihkan kitab Akhlakul Muslim ala Qatubil Mujtama ini untuk pengetahuan kita menghadapi globalisasi yang luar biasa. Jadi nulis pun nanti adalah bagaimana akhlaknya menulis. Jangan-jangan malah dituduh orang memfitnah gara-gara karepe omongan karepe ati ternyata menuangkan di dalam WA tidak sama. Kan sering seperti itu. Kan enak telepon timbange. Nah, gitu. Makanya hati-hati nanti. Ya, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Takdim. Takdimun artinya pendahuluan. Jadi ini singkon melok pembekalan ngaji sorokan cara-cara ngapain dia bisa apa? Takdimun Bismillahirrahmanirrahim. Taqdimun yaitu mang utawi iku pendahuluan, nggih, pendahuluan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah utawi sekabening puji iku lillahi kagungane Allah Rabbil alamina kang mengerani sedaya alam. Wal akibatu utawi akibat penak tembe buri. Akibat adalah sesuatu yang mengenakkan endingnya, ya. Akhirnya enak. Wal akibatu lil muttaqin. Wal akibatu utawi penak tembe buri lil muttaqina tumrape wong kang padha takwa. Wala udwana lan ora ono permusuhan. Wala udwana lan ora ono permusuhan illa 'alal zalimin kejaba ing ngatasé wong-wong kang zalim. Jadi permusuhan menurut Islam itu bukan pada orang kafir, orang musyrik, bukan. Musuh kita adalah orang-orang yang zalim walaupun muslim. Contohnya apa? Orang zalim itu koruptor. Kita memilih wakil rakyat atau kepala daerah, ternyata ditangkap KPK jadi koruptor. Nah, itu adalah musuh kita. Walaupun dia Nasrani atau kalau di kita di Jawa ini ada Hindu, Buddha, selama dia tidak zalim kepada kita, kita tetap harus berdamai dan melindungi. Itu bukan musuh. Makanya ketika khutbah wala udwana illa 'alal zalimin, itu jadi penjelasannya wala udwana illa 'alal zalimin. Musuh kita adalah orang zalim walaupun Islam, tapi kalau zalim adalah musuh. Wabadu
Pabatulan sak rampunge. Fa innal ghayata mongko setuhune pang tujuan al-qaribata kang parek. Fa innal ghayata mongko setuhune pang tujuan al-qaribata kang parek minal kalami saking pembicaraan. An akhlakil muslimi saking budi pekertine wong Islam. Ala qatul insani yaiku man hubungane menungso. Ala qatul insani hubungane menungso bihoirihi dengan orang lain. Hubungan manusia maksudnya orang Islam dengan orang lain, baik sesama muslim atau dengan orang yang non muslim. Au bimujtama ihi utawa kelawan masyarakate insan. Enten ngene dhewe masyarakat, bahasa Arabe mujtama. Ya. Huwa iku huwa yaiku mangkang tinutur tahdhibul insani, maksudnya akhlak yaitu mang tahdhibul insani yaitu mang mendidik menungso. Wa tahdhibul insani yaitu mang mendidik menungso. Wa tarqiyatu masyairihi lan meningkatkan perasaan-perasaan. Wa tarqiyatu lan meningkatkan masyairihi yaiku man perasaan-perasaan menungso. Jadi pendidikan akhlak itu meningkatkan perasaan dan kepekaan. Contohnya begini, kita nggak mencontohkan orang lain, mencontohkan diri kita. Saya sering ada tamu datang sini bawa anak kecil. Anaknya nyoblosi aqua itu didiamkan sama orang tuanya. Berarti cirinya orang tuanya itu perasaannya perlu ditingkatkan dengan pendidikan akhlak. Tidak perlu anaknya, orang tuanya, karena anak ini adalah cerminan orang tua. Lek sing ngejak baik yang perlu ditingkatkan akhlaknya adalah baik. Kan jenengan sering mengalami seperti itu, ada ibu-ibu muda. Biasanya saya ingat, saya list di catatan saya. Pokoknya ibu-ibu sing kelahiran 80 rene mesti cara didik anak itu ini. Anaknya bersih sampai tes kardus ya dijarno. Cuma di jangan di, kok nggak langsung diangkat dulu, karena di rumah orang. Ini kan akhlaknya orang Islam, masyarakat modern makin hari makin luntur. Saya sering mendengar jawaban, biarkan akalnya berkembang, karena kata psikolog begini-begini. Loh, kita nggak menafikan kemampuan seorang psikolog, tapi kan kita tetap budi pekertinya harus diajarkan. Gitu loh. Sering meninggalin ngoten. Nggih. Mangane dua anak rene aja oleh nyoblos-nyoblos enake. Kita ulangi akhlak baik sampai ibuke. Kita pakai. Nggih. Ada. Kula sampai mengalami ada tamu naik ke kapnya mobil. Dulu mobil masih Katana, masih Escudo. Ya dibiarkan. Saya diem aja, bapaknya orang ngerti kitab akhlakul muslim ala qatuhu bil mujtama, gitu loh. Makanya akhlakul ilbani sudah tidak perlu saya ajarkan. Yang saya ajarkan adalah ini, ya. Jadi khusus orang tua. Makanya watarqiyatu
masyairihi adalah untuk meningkatkan perasaan-perasaan manusia. Jenengan kan tidak peka. Kalau anak kecil di zaman saya, ate lapo-lapo bapak wis ngelilik ini kan wis menang. Saya ini malah bapak ngelilik diantem HP, ibu bayi ngelilik diantem HP. Dan jangan menyalahkan anak kecil, itu salah kan dengan mendidik. Ya. Wa jamaluhu lan keindahan alal istimrori, yaitu ing ngatasi terus menerus. Nggih. Jadi keindahan yang terus menerus. Anak putune diajak mertamu duduk manis, ngoten nggih sampai mulih pun duduk manis. Lek cilikan kula dijak buh kalih mbah kalih ibu dipeseni. Golek balek buh kalih rame ono. Lek diparingi maem kalih minum kalih juga jajan. Are sandi mboten toplesi digowo malah. Ini yang membedakan akhlak zaman dulu dengan akhlak zaman sekarang. Ini yang menjadi keprihatinan Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Wa jamaluhu lan keindahan-keindahan alal istimrori, yaitu keindahan yang atasnya terus menerus fi mada hayatihi, di dalam sepanjang hidupnya. Kulliha khali sekabehane. Sakniki tiyang tanglet kesasar dalan. Nek riyen numpas sepeda pancal, lebih-lebih pada motor mudhun. Pak nyuwun sewu derek tanglet, alamat iki pundi nggih? Ya sakniki pripun? Sepedae nang dhuwur tang-tang-tang-tang. Pak nyuwun sewu, Pak. Lampok niku pundi, Pak? Rono Mas, lampok. Nah, niki karena sudah pidato pendidikan akhlak, budi pekerti sudah tidak ada. Makanya wajah malu alal istimrori, keindahan yang terus menerus tidak ada. Kalimatnya pun sudah tidak memilih kalimat yang indah-indah. Syair-syair pun yang dihadirkan orang sekarang, penyanyi syairnya nggak seindah orang-orang dulu. Opones dari koplo dan sebagainya. Wajah maluhu alal istimrori fi mada hayatihi, yang dalam sepanjang hidupnya. Kulliha halis kabani fi masiratil khairi, ing dalam perjalanan kebaikan. Fi masiratil khairi, ing dalam perjalanan kebaikan. Wal bina'i lan pembangunan. Pembangunan secara fisik, moral, spiritual. Nek zaman cilikan kula arek dibaan niku sadurunge diban mulai pengurusi teko noto kloso dan sebagainya, ngewangi marut-marut klopo, ngewangi napa nanggone mburi sing di omah nggih sing ditempati. Lek laresan iki mboten, mari teko bar pelencing. Kula mboten mengkritisi, mboten, kita melihat realita kehidupan zaman sekarang. Kula tinggone anak-anak dibaan cilik-cilik niku teko pun gluduk-gluduk bar pelwenci gluduk-gluduk. Minume sembarange dianu. Akhirnya kula ngeten, Bu, lek ditempati anak-anak cilik dibaan, gak usah mangan, gak usah ngombe. Kei kotakan bawa pulang. Kira lek ngombe utah kabeh, sedeh kabeh. Mboten sok jaim mboten, tapi karena anak-anak ini tidak diajari budi pekerti, apalagi membaca sholawat. Wong saniki sholawate gayeng-gayeng tapi egole kaya wong goyang koplo. Ningali ngene TV-TV di YouTube. Makanya sampai Habib Syekh kadang-kadang bengok-bengok ngoten iki lho. Mergo sholawatan saking asike jogete digedhekno timbang sholawate. Wassalahi lan kepatutan, nggih. Kepatutan kebaikan di masyarakat, kepantasan sosial ya perlu jenengan perhatikan. Lek anak titipan dipeseni lho, Indah Vivi, lek tibaan lu ngene lho, aja kaya kancamu, tibaan teko pelencing, boleh pelencing. Nggih. Saestu jenengan ngerti rek generasi kula riyen ati tibaan niku sing gede-gede mara dhisik. Napa sing saged dibantu.
Biar kan diban sak badas dari siji. Jadi boten mriki tok, kan ngoten nggih. Ngoten. Di anna dina krana setuhune kumang agama al muamalatu yaiku mang pergaulan. Agama kita ini adalah agama untuk pergaulan muamalah. Orang mau ngomong sholat tepat 5 waktu tepat dan ini boten. Di luar minggu masih ada. Di anna dina maksudnya agama yaitu lihat dinal muamalatu, yaitu memang agama sebagai interaksi sosial. Walan taswa li'anna dina krono setuhune mang agama al muamalatu yaitu mang sebagai interaksi sosial. Bang muamalah nggih bang perdagangan iki al muamalatu artine interaksi sosial. Walan taswa lan ora dadi jernih apa hadhil muamalati ya iki mang pergaulan. Karena anak kita ketika kita ajak bertamu ke orang lain, mecahkan vas bunga dan sebagainya, ketika jenengan WA mau bertamu, alasannya mesti sing metu, sing repot gitu. Kan ngoten yang dialami. Menolaknya orang sekarang ketika jenengan mau bertamu, mesti alasan sih mbak aku jadi jopo ketemu nang jopo ae yo. Jenengan harus paham bahwa itu orang menolak jenengan datang ke rumahnya. Mungkin ketika datang ke rumah, putranya panjenengan apa putune mecahke vas bunga, apa nyoret-nyoret omahe gitu. Proses sakniki mbah-mbah sakniku kayaknya buktine aku ndek putu, lek temboke ora dicoret-coret. Cirane putu kula niku omah dari kula bongkar, lecet putih. Ditulisi gambar polisi, okay? Seorang polisi digambar, terus dicoret-coret, nyata iki penjahat. Polisi mengejar penjahat. Mbak seneng, tapi bapaknya mari ngecat ngomong mau ngecat bayar sedinone 1.000 dicoret-coret putune. Nah, itu berarti mbak perlu diajak belajar akhlakul muslim karena hadhil muamalati. Walan taswa lan ora dadi jernih apa hadhil muamalati, yaitu man pergaulan. Autas takimu utawa jejeg. Okay. Akhirnya pergaulan dengan terganggu karena sikap-sikap yang tidak saged interaksi sosial. Autas takimu utawa jejeg illa bidawafi'a kejaba dorongan qawiyatin yaitu mangkuat, kudu punya dorongan yang kuat menanamkan akhlak budi pekerti kepada keluarga. Wasabitatin lan kokoh qaimatin yaitu jumeneng alal haqqi ing ngatasi kebenaran. Okay. Jadi ditanamkan di rumah, di luar pun sama. Kadang-kadang kan enten lari niku lek nang jowo duwablek lek mulih meneng ngalih. Sehingga lek wong tuane dilapori ane ndablek boten percaya, anak plan omahmu meneng. Nah, informasi jangan langsung diterima, diselidiki benerkah informasi yang saya terima. Wahtiramu lan menghormati hukukil akhirina. Wahtiramu lan menghormati hukukil akhirina yaitu man hak-hake wong liya. Jadi kan harus menghormati hak orang lain, okay?
wal khifadi lan joko ala karomatihim ing ngatasi kehormatane manungso al insaniyati kang bangsa menungso. Jadi jenengan harus menghormati hak-hak manusia. Napa lek terkenal hak asasi manusia juga harus jenengan hormati. Maksudnya napa? Maksudnya begini, ketika jenengan masuk dalam satu kelompok, terus kelompok jenengan mengatakan bahwa pendirian kita, akidah kita lah yang paling benar. Terus jenengan menyerang orang lain bahwa keyakinannya tidak benar. Oke, jadi jenengan memaksa orang lain harus sama dengan jenengan, meyakini keyakinan yang jenengan yakini. Itu tidak boleh. Jenengan merasa yang paling benar. Berarti tidak menghormati hak-hak orang lain. Orang lain punya keyakinan untuk membenarkan sesuatu dengan caranya. Sholat gak sedekah gak sah itu. Nah, akhirnya kan pandangan jenengan akhirnya sempit, tidak menghormati hak-hak orang lain. Apalagi wa ta'awunu lan bekerja sama ma'ahum bersama orang lain. Wa ta'awunu lan kerjasama ma'ahum sartane wong liya alal khairi ing atase kebagusan. Wal birri lan kebajikan. Wa taqwa lan ketakwaan. Nggih. Jadi niki penyakit sakniki, jenengan punya keyakinan memaksa orang lain keyakinannya harus sama dengan panjenengan. Itu nggih. Saya wis mlebu thariqah A, thariqah B elek. Gitu lek mlebu thariqah C, ngelekno thariqah D elek. Kan ngoten. Nah, niki yang perlu dibahas. Wa afatul mujtama'il yauma. Wa afatul mujtama'i utawi penyakit masyarakat al yauma ing iki dina. Penyakit masyarakat saat ini au azmatun nasi utawa problematikane menungso zaman saiki. Wa afatul mujtama'i utawi penyakit masyarakat al yauma ing iki dina iki. Jadi penyakit masyarakat saat ini au azmatun nasi atau problematika manusia fi akhlaqihim ing dalam etika utawa budi pekertine. Wasu'i muamalatihim lan eleke pergaulane menungso li ghairihim marang wong liya. Jadi penyakitnya masyarakat sekarang, problematikanya ini ya, dengan orang lain banyak. Napa to? Sekal sakit tenembok. Insinyur teknik mesin itu ndadekno knalpot niku kan redam cekak berbeki kancane. Tapi tiba-tiba sampai mandek ten lampu merah, kula sering alami ten sebelah reng ten jero mobil sampai budek, berarti lek njoba mobil tambah nemen. Kula lihat dia numpak ninja dan sebagainya, tapi ninja biasa rasanya duwe ninja. Nah akhirnya kenal poteng ini ternyata ya memang gaya diwasi wong. Nah ini memang problematika masyarakat zaman sekarang.
Jenengan punya usaha apapun, pertimbangkan kehidupan masyarakat di sekitar jenengan. Makanya ketika membangun usaha, pemerintah itu memberikan aturan namanya AMDAL, analisa mengenai dampak lingkungan. Contoh kecilnya begini, tukang tambal ban, lek gurung rame tambalannya tidak mengganggu orang lain. Tapi ketika sudah rame, sing nambal ban roda 2 jadi roda 4, akhirnya roda 8, roda 9, 12, jejer sampai nutupi pagere tonggone ati metu nang omahe susah. Maka ini juga menjadi problematika orang zaman sekarang. Jenengan punya healer meletupi tanggane bertahun-tahun, itu juga menjadi problematika. Itu permasalahan orang zaman sekarang. Terus jenengan punya ternak kan harus ada IPAL, instalasi pembuangan limbah. Dan duit sapi akeh, di wedhus akeh dikai pembuangan limbah supaya kan ambu pesinge nang ndi. Tapi kadang kula sowan ngene tiang-tiang dolit. Loh, kok sapine yo turune balik. Eling tahun-tahun 60 70 zaman Mbah kula riyen omahe ya di omah wong, ya di omah sapine, di omah kebune. Gitu. Wonten. Dan ini juga menjadi problematika di dalam kehidupan orang modern. Kalau dulu tidak jadi masalah karena rumahnya jaraknya masih jauh, tapi sekarang rumahnya berdekatan. Omah niki di zaman cilian kula nomor 4 yang perapatan. Saniki pun nomor pinten. Guri boten enten omah zaman dia, tapi saniki pun kebek. Manten. Nah, inilah yang menjadi problematika. Wasu'i muamalatihim, lan eleke pergaulane menungso li ghairihi, marang liyane dengan orang lain, nggih. Parubbama mongko mungkin sahula gampang banget alal insani ing atase menungso. Parubbama maka mungkin sahula mudah sekali, gampang banget alal insani ing atase menungso. Apa mulazamatu furubil ibadati, Barubama mongko mungkin sahula mudah sekali, gampang banget alal insani bagi menungso apa mulazamatu yaiku mang netepi furudil ibadati yaiku mang fardune ibadah, lebih mudah menetapi melaksanakan fardu-fardunya ibadah. Sholat tepat waktu lebih mudah daripada menghormati orang lain. Wa ta'ati lan ketaatan. Wa adaiha lan laksanane ibadah fi auqatiha ing dalem tepat waktu, on time. Kita gampang sholat 5 waktu tepat waktu, bangun malam tepat waktu, okay? Tapi sulit kalau kita menghormati orang lain. Walakin lan tetapi ini laisa ora ono minas sahli saking gampang apa al hukmu yaitu man ketentuan-ketentuan utawa menentukan halal istifadati ing atase amrih faedah, mendapatkan apa yang kita perbuat menjadi berguna bagi orang lain.
min hadhil ibadati saking ikiman ibadah wat tajawubi lan interaksi sosial, okay. Ma'a al-rodiha sartane tujuan-tujuan ibadah, ma'a al-rodiha sartane tujuan-tujuan ibadah, at-tahdhibiyati kang bangsa pendidikan, fi su'il mu'amalati fi su'unil mu'amalati fi su'unil mu'amalati ing dalem urusan-urusan pergaulan, al-khossati kang khusus, wal amati kang umum. Dan ini kan pergaulan itu yang itu makin hari makin menyempit. Kalau salaman biasa nggih namung ngeten tok, nggih salaman biasa. Nek salaman wis sampai koncone sing ngene barang, nah niku pergaulan khusus. Wonten. Nek wong sugih-sugih salamane sing ngene sing ngono nggih. Akhire cipiki. Fi su'unil muamalati ing dalam urusan-urusan pergaulan, al khossati kang khusus, wal amati kang umum. Fahadha wa mongko utawi iki mang al mahaqqu, apa al mahaqqu yaiku mang inti. Fahadha wal mahaqqu mongko utawi iki mang merupakan yang inti, yaitu urusan pergaulan khusus dan pergaulan umum. Ya. Jenengan lek sowan daleme Pak Yai berarti harus menggunakan tata kramane sowanan Pak Yai. Lek nang umum ya nang umum. Ketika sowan enten bel, teng tong. Bel pisan kamu terus teng tong. Ini berarti orang ngerti pergaulan khusus kalian pergaulan umum. Fahadha wal mahakul hakikiyu monggo utawi iki merupakan inti al hakikiyu, yaitu kebenaran, lil hukmi terhadap ketentuan, ala sidqil muslimi ing ngatasi kebenaran orang-orang Islam laki-laki, awil muslimati atau orang-orang Islam wanita atau perempuan. Wahtiramu lan menghormati qiyamiddin, yaitu norma agama, wa adabihi lan etika agama. Nggih. Kula menyaksikan di media sosial tiang nggih selawat digawe tukaran karo dukun santet. Delalah kalah babak belur. Iku jenenge tidak menghormati norma-norma agama. Akhirnya jenengan sing biasa maca sholawat, wah sholawat gak mandi, buktine diantemi dukun santet kelecer-kelecer lainnya gitu. Manten. Wa adabihi lan etika agama. Gitu. Ketika jenengan melihat TV di zaman sekarang, koruptor-koruptor kan jilbaban. Akhirnya kan menjatuhkan orang yang betul-betul hatinya iman kepada Allah, melaksanakan syariatnya dengan menutup aurat.
Orang yang tidak mau menutup aurat, orang abangan, alah jilbaban pada korupsi, gitu. Kayak enak tenang hati akhirnya gitu. Karena orang itu tidak belajar akhlak untuk memahami norma-norma agama. Zaman riyen gak ono wong topian haji lek guru budal haji. Santri zaman riyen gak wani kopiahan ireng ngeten iki lek guru khatam Fathul Muin. Gawe baju takwa ngeten iki gak wani santri zaman biyen. Santri-santri iki mboten malah mbek imamah dudung-dudung terus ra khatam Fathul Qorib gak iso maca ngoten lho. Saniki kabeh wong wis topian haji. Basa sing haji temenan gak topian haji. Percuma aku topian haji darane iki tukang becak ya. Tukang becak topian haji dan gitu. Malah ngeten hebat ya tukang becak gawe baju IP Ikatan Persatuan Haji Indonesia. Tak tahu kesok memang kayak Pak Haji Jalil ternyata. Tiba sing ngaji Pak Haji Jalil sing gawe simbol haji ini tukang becak. Kan gak enak sih ngomong haji niku. Wal iktina'u lan menerima bima badihi, menerima bima badihi dengan prinsip-prinsip agama. Dengan harus memahami norma agama, etika di dalam beragama, terus prinsip-prinsipnya wong agama. Saniki wong niku kan gampang banget menyerukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi tempatnya yang demo lho. Akhirnya kan Islam niku hambar rasanya kalimat Allahu Akbar. Berbeda ketika Bung Tomo muni Allahu Akbar, londo kecirit-cirit. Saniki Allahu Akbar dikek gas air mata. Ora ono sing ngerti kalimatnya Allahu Akbar. Itu adalah orang-orang yang tidak memperhatikan norma-norma agama, etika agama, prinsip-prinsip agama. Okay. Wa idrakil insijami, wa idrakil insijami, wa idrakilan menemukan al insijami, yaitu keterpaduan. Wong sakniki gak iso memadukan antara akhlaknya Islam, ini apa budayane wong Jawa kan mboten enten. Manten saniki bajune wis dawa-dawa kaya apa Francis pundi Eropa Romawi gitu. Tapi jilbaban manten wedok itu jilbaban dawa kaya Francis ngoten iki. Jadi niku gak ngerti norma agama, prinsip-prinsip agama tidak paham. Bainal mabda'i yang antarane prinsip wa tatbiqi lan implementasi. Niki wis gak ono basa Jawane. Bainal mabda'i yang antarane prinsip wa tatbiqi lan implementasi utawa pelaksanaan. Nggih. Jenengan kudu memadukan antara akhlak, jadi etika beragama. Ketika jenengan jadi pembicara, jadi apa, ini kan ada gaya bicara yang baik bagaimana. Malah yang disenengi wong saniki lek pidato ceramah sing jorok, iso guyu kekel-kekel itu malah sing disenengi. Jadi saniki kualik, sing dagelan dadi ustaz, sing ustaz dadi dagelan malahan saniki. Jadi sing dagelan itu dipercaya wong sebab lucu nih. Kita ustaz temenan sing pidato orang dipercaya mergo dianggap dagelan. Coba jenengan omong sing pidato Pak Kiai Haji Abdul Ghafur ing Badas. Terus disaino mbek Kirun. Kira-kira sing teko akeh ndi? Kirun. Jenengan berarti tidak memahami norma agama, prinsipnya agama. Padahal kalian putih pakai Abdul Ghafur kali Kirun. Ya jelas ya pangan lebih alim Pak ya Haji Abdul Ghafur. Tapi karena jenengan sudah meninggalkan yang namanya implementasi di dalam beragama.
Wa mongko utawi iki man implementasi. Wa utawi bainal mabda'i wa tatbiqi iku al-mu'abbaro. Iku al-mu'abbaro yang man diungkapkan anhu saking implementasi bil mistaqiyati kelawan kebenaran nggih. Omonge kalih tindake tindak tandure kudu padha ngoten. Siap lanjut. Saking mriki kinten-kinten pertanyaan boten. Tiyang awam kados jenengan, saya boten kula warai niki nggih ujug-ujuge digodha kalih iblis. Saya pun di tiyang salat malam kalih turu bengi. Salat malam, bangun malam, tahajud, qiyamul lail kalih bangkong bengi, saya pun di saya tahajud. Pun saya budi qiyamul lail, bangun malam, kalih tidur pulas di tengah malam. Nah, tergantung yang menilai, tidak ada prinsip ya. Oke, saya tindak penjelasan panjenengan. Kira-kira apa endi wong tahajud karo wong turu? Oh, jenengan apa? Hati-hati, jenengan jadi ahli ibadah bakal ditipu daya kali iblis. Pripun Pak Yusuf, saya pun turu bengi sampai ngeblung, kali sholat malam sampai subuh dur. Monggo dulu Pak Yusuf. Gila pulau nggih saya turu bengi dibanding sholat tahajud. Napa? Panjenengan sholat tahajud bengi gremeng ngeten Gusti Allah. Sholatnya tahajud jenengan karena qiyamul lail apa karena gremengi Gusti Allah? Sambat dan berkeli Allah ya Allah. Gila jenengan sholat malam karena gremeng terus dan Allah, berarti lebih baik orang yang tidur malam. Pun monggo dinikmati. Untuk pertanyaan boten. Jenengan dadi tiyang awam, nggih monggo. Itu nopo nih? Itu sholat, nopo itu ucapan. Oh, oke. Contohnya ngeten, kalau sering menjumpai, saya sering menjumpai ngeten wong Jawa. Tapi kalau memaklumi karena wong Jawa kali separuh. Kerja ten kula mriki terus pamitan ten ibu kula ten kula. Bu, Gus, kula badhe kondur. Terus lagi ngelingno piye ngoten kira-kira? Oke. Jenengan lek mriki berarti sowan. Lek berarti jenengan bahasane kula berarti napa? Tidak. Monggo Gus, kula aturi sowan dateng dalem kula Gus. Terus dengan kekeliruan sing ngoten niku, terus pundi cara mengingatkan? Kula sering menjumpai tapi nggih mboten kula elingno karena napa? Kula memahami kelas sosial masyarakat niku berbeda. Iku biyen paling pas pelajaran muatan lokal basa Jawa ka mlebu. Nggih kan? Mangane ati mulih kajane Gus, kula dewangsul. Kan pun cukup terhormat mengatakan kula badhe wangsul. Gus dalem badhe sowan panjenengan. Iku sing paling yang sering saya dengarkan dalem-dalemna awake dhewe lah kok gak kula ae.
Dalem niku berarti jenengan padha kalih ngaturaken ingsun dalem. Nggih, panjenengan dalem. Sinuwun dalem. Jenengan kan menempatkan diri sebagai seorang raja dalem. Sering boten jenengan kelengking ngoten niku. Leng-eling terus pripun? Norma agama niki norma agama, tapi norma bahasa sudah tidak dipakai. Napa malih etika berbahasa. Nggih. Kados napa burine sing maksude contoh kados ngoten niku. Nggih. Nggih. Nggih niki sing alus sing angel ngiling napa sing kasar. Nggih niki wae kekeliruan di hal-hal sing alus. Ngoten. Kula sering menjumpai tiang Gus dalem ngeten dalem kan cepet awake dhewe niku dalem. Niku padahal menurut etika berbahasa bahasa kromo inggil itu tidak benar. Maksudnya nek ngomongno awake dhewe berarti boten dalem. Kula kawula Madura. Wong Sunda simkuring. Maksudnya. Jadi lan jenengan yukani kula niku napa jenenge? Mari ini nyaosi. Lek ngaturi monggo. Gus mangke kula aturi ngaturi gitu ya. Ngaturi kan ngundang. Lek ngekei memberi adalah nyaosi. Nggih. Wong Jawa ilang Jawane. Makanya tembange Jayabaya elailo wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sejudo. Wong Jawa kari separo, baru separo jumlahnya separo akale. Ngoten. Nggih Bu Lili. Iku mangke hubungannya etika berbicara, etika berkomunikasi. Mangke jenengan kalau paringi bagaimana caranya etika berkomunikasi yang baik. Lawan bicara yang baik. Terus dengan mau tabayun pun ada etikanya. Mau konfirmasi klarifikasi itu juga ada etikanya. Jangan sampai ketika mengkonfirmasi seseorang tentang berita yang disampaikan ke kita, kok jarine Mbak Nurin ngomong ini yo, rasanya aku yo. Kan karepe ngoten ta? Hal-hal yang semacam itu di dalam ilmu komunikasi, kalau jenengan tidak mendapatkan bukti yang kuat, nggak usah diklarifikasi. Bahasanya agama nggak usah ditabayun. Itulah namanya al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah. Bahasane modern saniki hoak. Hoak niku bahasa Inggrisnya hoax. Wong Jawa perkotosane hoax, ya macane hoax. Bahasa Inggrisnya hoax. Viral tulisannya viral diwaca ya. Wah lagi viral. Itu bahasa Inggrisnya viral. Ya jadi hoax. Hoax itu adalah bahasa-bahasa yang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Jadi jenengan ketika mendengarkan sesuatu yang tidak mengenakkan hati tidak perlu dikonfirmasi. Dicungokno sih, dibaleni neh kok gak? Dibaleni neh kok gak? Kula lek enten wong sing ngrasani kula, tidak jarno wong ngrasani. Tapi lek memfitnah baru saya tabayun klarifikasi. Tiang lek ngrasani niku napa to? Contohnya ngeten. Tiang ngrasani kula, berarti orang itu adalah sangat memperhatikan saya. Gimana? Wong lek boten sangat memperhatikan saya dari ujung rambut sampai ujung kaki, nggak mungkin ngrasani. Wong lek cuek-cuek kan nggak ngerti kula toh kebiasaan kula. Kula kan wis cuek mawon kalau dirasani kok karena kula berterima kasih orang itu sangat memperhatikan saya. Berarti orang itu selalu memperhatikan nikmat-nikmat yang diberikan Allah kepada saya, nggak pernah memperhatikan nikmat yang diberikan kepada dia.
nonton. Kok iso ya iku ngene, kok iso ya ngono. Alhamdulillah saya di-endorse sama tetangga saya. Cara iklan Facebook kan nggak perlu bayar, dengan tampil ke bodolan sembarang kalir, dan bodoh kalir ngoten. Ayo yang mau dong merapat. Kan jenengan endorse dengan Facebook, dengan nopo WhatsApp tapi gratis. Ini ku bodoh kalir contohnya ngoten. Tidak perlu klarifikasi dengan operator WA, jenengan diuntungkan. Jadi ketika dirasani jenengan diuntungkan. Nah, makanya ini kalau jelas, disitulah letak talbis iblis. Atas talbis. Yang ngaji kitab talbis iblis sampai itu nggak mendengar ya. Talbis iblis kepada orang awam kados panjenengan. Yang pertama nanti begini. Jenengan kan mondok ini. Si mondok suwi sampai 20 tahun pikirannya iblis mesti ngorok-ngorok pikiran kali atine mondok suwi mesti tadi kiai. Lalu masih mondok 3 tahun pengikuti akeh. Mondok 20 tahun kan pengikuti. Iblis mulai talbis begini hati. Apa talbis itu? Mengungkapkan hal-hal yang bersifat kamuflase. Apa sih kamuflase itu? Tipu daya. Tapi sifatnya semu. Makanya ketika ada orang awam bodoh ngibadah nang masjid segel ibadah. Tapi sing alim ya niki dikira males ibadah. Apa? Iblis niku wis ngerti nek ibadah wong bodoh wis ora tau dicatet Gusti Allah. Jarno ibadah sampai sedina suwengi sampai dengkule bathuke metu capek ora bakal dicatet karo Gusti. Lalu sing ibadah wong berilmu wong alim wah bahaya iki dicatet Gusti Allah iki timbangane tambah apes mangane dike rasa-rasa kan jenengan kan wonten. Bos makin ngalim ngaji kali kula ibadah makin rasa-rasa niku ciri-ciri mulai talbis iblis dibisikkan ke dalam hati. Terus ngeten iko sing gak paten ngaji kok tambah kena ekonomi dia. Wah Gusti Allah ora adil. Niku talbis iblis yang dibisikkan kepada orang awam. Terus kan iblis bangun-bangun terganya hati, jangan gak ada perasaan yang terus kan di Nabi ngeten. Inna syaitana yati ahadakum fayaqulu. Nah, nanti satu ketika setan akan mendatangi di antara kalian dan akan mengatakan man khalaqaka? Siapa yang menciptakanmu? Jawabnya mesti menjawab. Allah. Fayaqulu Allah. Fayaqulu mengatakan mana sapa iblis? Man khalaqas samawati wal ardh. Siapa yang menciptakan langit dan bumi? Jawabnya Allah. Fayaqulu Allah. Dan pasti jawabnya Allah. Terus ditakoni kali iblis, wa man khalaqallah? Siapa yang menciptakan? Allah. Itu dijawabnya. Mulai gusar dengan tauhid mulai digoyang. Iku cirine kan wong awam nek mulai ngaji tasawuf enten perasaan kali sholat, kali zikir jenengan akhirnya mikir ngoten. Mergo napa? Zikir jenengan akhir-akhirnya kali mikir. Sholat malam itu awalnya ora niat apa-apa, sholat malamnya gremeng nang Gusti Allah. Zikir sing gremengi Gusti Allah. Makanya lu hampir turu timbangnya qiyamul lail. Isine gremeng tenggene Allah. Mergo ditakoki kali iblis sapa ya sing menciptakan Allah itu dengan akhirnya bingung. Mulailah udune was-was. Nawa itu bukan. Allah. Kamane mari, imamnya sampai mari petang rakaat, Allah bener. Iku tiyang sing digodha kali iblis. Terus dengan santri, dia anak lanang dan anak wedok. Kira-kira lek dilamar arek pang sing tatoan ngoten oleh mboten? Mboten angsal Gus, santri kok oleh arek ngoten niku. Iblis mulai bisi jenengan. Santri ku ya kudu oleh santri. Sama neleo kiai nang desa.
tukang mimpin pengajian, tukang mimpin tahlil. Terus bapak ibu dibisi karo iblis. Lek ngono pacarane sing islami. Jadi golekno do kiai ini masih kiai desa lulusan pondok, tapi iblis bisi pacaran sing islami. Jadi lek demek-demek lonte niku haram, lek demek-demek pacare sing jilbaban niku halal. Jenengan kan dibujuki iblis ngoten. Aku ini kan alumni Sumber Sari, kudu golek mantu sing arep pondok, alumni Lirboyo, alumni Tambak Beras. Nah, ini mulai iblis moro niki. Jadi jenengan kalau sudah ada kata-kata Islami koyok-koyok atine longlos. Wong jenenge kata-kata pacaran sudah tidak boleh, ya wis apa piye gak boleh, langsung nikah ae kan ngoten. Jenengan ditalbis kali iblis. Gak apa-apa pacaran kan islami, anaknya dijemput, ya jilbaban lah, bonceng, sing gak mukhlif. Jadi saat ini kuabe kali iblis ini menuni digawe istilah islami. Ini tipu daya iblis. Ini tipu daya terjadi wong awam, berarti ini wong ulama bersundi. Iki jenengan kalau ceritanya wong awam dhisik mawon, nggih. Jenengan wong awam lek salat jenengan tingali mawon. Lek wong goblok gak tau ngaji belas ya fikih, gak tau ngaji sebarang tau ngaji, isone ngaji pisan ben nang langgar akhirnya salat khusyuk tekun. Iku gak digodho kali iblis. Mergo napa iblis ngerti salate gak berkualitas. Lek salate jenengan digodho ae. Bengi sajane wis digenguyuh kali Gusti Allah. Dipen-peniti tiba itu bagasen subuh. Nggih ta? Nggih. Kalau wis ngerti kok tipu dayane iblis niku dikoroi titik-titik alah dirungkas. Allah wis ngutus nyamuk cokoten si fulan ambek fulanah kaya tangi tahajud. Cokoki cekit tangi tiba cuma obat. Terus jenengan kejam kali nyamuk, orang peduli buat nyamuk tuku raket digawe ngeplaki nyamuk tes. Hasilnya nggih hikmahnya diciptakan nyamuk untuk membangunkan jenengan supaya qiyamul lail, tapi jenengan malah musuh nyamuk tuku raket, tuku semprotan. Iblis akhirnya cangkruk disuwui kupinge, terus duyui motone pedes kabeh, gitu kan? Malah melek gak iso bertilim, nah gitu. LLP ku mlebu nang ngene motor delekno wangel. Iku talbis iblis tengene wong awam. Maka jenengan mulai ngalir kan mulai digodho iblis ngoten niku. Pun kaget, semakin ngaji, iblis mulai menggodho jenengan. Semakin jenengan boten ngaji, enggak. Kan semakin jenengan ngaji, ekonominya dicoba titik dipet karo iblis, pelanggan hilang. Gus, pelanggan kula ical Gus. Lan kene akhirnya ngoten jenengan moroten kula digodho iblis, coba tak duduhno. Guse sakti aku apa sakti Guse? Iblis talbise ngoten kiye jenengan. Ngoten. Nggih to? Akhirnya jenengan itu dirasui oleh iblis sebagai orang yang menyembah haikal. Dan kula tak kayak jimat, akhirnya meyakini jimat itu bisa nekakno pelanggan akeh. Iblis mulai bising jenengan. Waduh, kanggo cekelan gak mantep aku. Bolane kayak ini mboten pede. Ngoten. Diulangi sing ndonga sing wiritan tok. Jenengan gak pakai PD, tapi lek kayak gembolan terus. Oke. Wes ditulis saya ngono ngene kan ana. Gimana? Akhirnya jenengan dibawa oleh iblis. Setelah orang membawa iblis ke dunianya orang-orang penyembah haikal, ke golongan batiniyah. Jadi jenengan akhirnya tidak percaya ulama, tapi percaya
wong pinter. Basa Jawane wong pinter. Basa Inggrisnya fudu. Bahasa Indonesiane dukun. Dukun sing duweni kun payakun, tapi dudu Gusti Allah. Makanya basa Jawane dadi dukun. Jangan dibawa ke aliran batin. Iya, waduh, nang bahaya ya, bahaya mergo iso nerawang. Timbangi dibuka no ayat Al-Quran kali hadis Nabi, jenengan lebih meyakini terawangane simbah. Gimana? Sampai anaknya dilamar kali wong liya, Mbah niki anakku dilamar niki mbah jenengan terawang Mbah, kira-kira jodohnya apa mboten Mbah? Padahal syaratnya Kanjeng Nabi lek nikah napa? Pertama adalah liha krono agamane, li jama liha krono ketampanane ganteng kasih nanten. Terus ketiga lima liha sugih kasih, lina sabiha bebek bobote apik kasih, kan ngoten. Tapi jenengan gak yakin kalih dawuh-dawuhe Allah dawuh Kanjeng Nabi, fotone calon mantune digawa nang Mbah Dukun. Iki jodoh tapi kok lek wayahe akad nikah kudune jemuah kliwon jam maghrib. Temune setu legi jam 1 bengi. Mergo anakmu karo calon bojo niki ketemune 24. Selama setahun boleh mangan buk. Jadi kan yang akhirnya dibawa oleh Inggris ke dunia batin. Ya, gimana? Ketika jenengan ten kula bacakan, Nabi dulu nikah pada bulan Muharram. Para nabi dan rasul diberi kemenangan pada bulan Muharram. Mantu-mantu boten bulan Muharram. Surah. Jadi kan berarti sih dibawa talbis Inggris sendiri alam batinnya. Wong Nabi Muhammad dicontoh kawin nikah Siti Khadijah bulan Suro. Basa Jawane Suro Asura bulan Muharram. Para nabi dan rasul Nabi Yunus metu ngene wae bulan Suro Muharram basane Quran, tapi jenengan boten mantun. Napa? Ada wis ngalim. Kesebut Pak Yai Bu Nyai. Boten mantun Gus iki digruduk kok sak kampung. Nah, ini adalah talbis iblis tenggene wong awam. Ngoten. Kalau ini sampai setiap hari maca kitab talbis iblis. Kula niki khawatir lek jamaah kula niku akhirnya dibawa kalih iblis tengene alam-alam sing ngoten niku pemikirane, ngoten lho. Ada pertanyaan malih? Ini sih pembukaan kitab akhlak norma agama. Jenengan kan lebih percaya terawangane Mbah Dukun timbangi ayat-ayat Allah yang ditulis tengene Al-Quran. Jenengan keduk pondasi kira-kira golek ayate Allah napa golek ayate Mbah Dukun? Lalu jenengan golek ayat Allah. Terus putih to carane membangun omah menurut ayat Allah. Jenengan lek bangun omah, niki kan tanah pojok papat, nggih. Anggep mawon niki tanah jenengan pojok papat. Jenengan wong Islam, ate bangun omah. Pojok mriki kan jenenge pojok papat. Jenengan ngadeg ten mriki azan kalih qomat.
Terus manten-manten maca ayat kursi kalih donga selamat. Napa donga selamat niku? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa ila akhir niki donga selamat. Terus jenengan mantun nggih mriki, mlaku mriki iki alon-alon maca ayat kursi. Mandeg malih teng mriki azan qomat nggih. Maca donga selamat, maca donga kunut. Terus mriki mlakune alon-alon maca ayat kursi, aja mlaku nyok-nyok agak iki saya gak khatam wis mari kok kene ngoten lho. Alon-alon mriki maca napa adzan qomat, maca ayat kursi, donga selamat kalih donga kunut, terus mlaku mriki ayat kursi dan seterusnya sampai mriki. Mungkin kira-kira omahe nang sisih endi? Lawange omah ndek endi? Oh, lawange nang mriki berarti jenengan ngedek ten lawange omah ketika wis diduduk pondasi adzan qomat, ayat kursi, maca donga selamat, maca donga kunut. Iki terakhir. Niki kehebatan donga-donga niki. Lek enek barang lembut tuyul dan sebagainya, insyaallah mboten saged mlebu dalem jenengan. Nah, terus jenengan ngeten. Sik takokno mbae kono ya. Iki nopo dinone nang. Iki nopo dinone nang kidul. Dadi kowe pasang pondasi teko lor kulon, ya. Lor etan kulon. Mari kulon ngidul terus ngetan, terus ngalor. Nah iki ben ora nabrak nopo. Berarti jenengan kan boten memahami prinsip-prinsip di dalam agama Islam. Jenengan lebih percaya ahli nujum timbangane ulama. Akhirnya iblis secara menjauhkan umat dengan ulama ya dengan cara-cara seperti itu. Jenengan tak wujudno kartu tarot, kok tarot timang luwih tepat timbangi istikharah. Jenengan akhirnya sesuai percaya kalih kartu. Nah, inilah yang dikaji oleh Syekh Wahbah As-Suhaili. Umat Islam zaman saat ini kabeh seluruh dunia gak ono sing gak jilbaban. Wong nakal nang lokalisasi di bulan metu jilbaban. Koruptor nggih jilbaban, di baju takwa, yang dikali tasbih. Mboten trimo tasbihnya, tasbih digital ngene, mergo sugih duwe. Enten utang malih. Pripun Pak Yusuf? Ini dilungkas dalam sertifikat halal. Mudah saya enten kali. Mungkin jenengan lek wis ngalim dadi ulama, iblis mulai disiki. Kowe kudu jaga sikap, njogo kapribawan, kowe iki ulama. Nggih to? Lek jenengan wis dituakan orang diarep wong alim kan besok mulai dibisiki. Kowe iki saiki wis dadi wong alim lho. Dadi takmir masjid otomatis kowe didadekno kiai jaga sikap ini. Iku talbis iblis menjadi calon ulama. Dia tidak wong biasa sembarang-barang wis los. Saiki sembarang-barang jaim alias jaga image. Jogo kapribawan. Wis gak wani metu terus celana levis gak wani sarungan. Nah niku calon wong alim kalau dudui kok iblis mulai membisikkan dari telinga kanan, telinga kiri dan sebagainya. Ketika jenengan sudah menjadi betul-betul orang alim, akhirnya jenengan menjaga kehormatan keluarga para ulama. Terus akhirnya iblis itu talbis kepada kita. Kowe turunane Mbah Yai iki. Padha kalih lek turunane para sahabat
Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Dia membanggakan keturunannya. Padahal Al-Quran diomongi bahwa kalau hubungannya antara keturunan karo awakmu, dosamu itu tetap ditanggung dewe. Ketika jenengan turunannya Mbah Lurah, ngene elek-elek ben turunannya Mbah Lurah aku. Gitu. Kan akhirnya kan tentang bisik. Membanggakan keturunan ulama, tapi dirinya sendiri nggak pernah ngaji ilmu agama. Ketika orang lain muncul keulamaannya, nah mulai menyerang dari kanan, dari kiri. Ini adalah talbisnya iblis. Hati-hati jenengan. Makanya jenengan nggak usah kaget ketika jenengan muncul diserang kanan kiri didelok isi wong iki kena talbis iblis apa enggak. Ki rata-rata kena talbisnya iblis. Nanti poin nggih itu sekilas talbis iblis ingin bercatatnya talbis iblis kepada orang-orang awam. Mangke pengajian sing kitab Akhlakul Muslim niki sementara Fatkur Robani kula geser nggih. Jenengan untuk menghadapi kehidupan yang luar biasa ini supaya jenengan ngerti bagaimana saya jenengan ini maksudnya jenengan harus bersikap sebagai seorang muslim. Titik demo. Bagaimana menyikapi kondisi. Ini mukadimah oleh dua Mugi-mugi kitab niki mangke sageta migunani manfaati marokae dumateng panjenengan sedaya nggih. Monggo kita kirimaken hadiah Fatihah dumateng muallif Syekh Profesor Dr. Wahfar Zuhaili. Biridha'illahi ta'ala wa syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadiatan ila Profesor Dr. Wahfar Zuhaili. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum